Mayambo ahanba makthada kanglele pungori channel gi makedagi bisok khairakpamna taram nokchari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadamna like amadi subscribe share to biram haiduna hajari subscribe to matamda bell icon su on to biram mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagida adudi wari se hongna batokjaraki thaudo sing asidagina yamna kuirabagi matamgi wari ama khakni aigi ming bungthoi kawi matam adu da khoi gi laikha asisu yumsi yamna lan taringai matamgi wari ama khakni aigi islinauk se khoi mangani dada hoidi nupi angang thirabani matam aduda aduga aiga hek mathakta lairiba yamba yai masina mahakti nupi angang thidre aigi khadisa nupi ani khak lairi ai khoi pulapna mangani matam aduda ai khoi sup thingau lengau pakhang oiringai matamda yamna nungai rakpa matam haibaduni matam adugi paisa gi value ga hojikan gi paisa gi value ga suki matik yamna khetnare matam aduda ai khoina lupa manga puraga kumai rauk chapa matamda saba thakpa loiraga koi balang basi aduki matik yamna tawbada lupa manga sina adum lemna pana kone adu bojikan gi paisa singa sidi lupa lising ama paira basu saba thakpa gi marang kaiba ama haibadu madi kesu thudokpa mata su yadrabani matam aduda pot ki mamalna suki matik yamna hongba aduga paisa na yamna tangba matam oibana ikhuisu paisa si lupa manga khaktana aduki matik yamna pot asi laiba yaribani hojikan gi matam di paisa na honglaga potna oina tangle asumna aiko isilina oksi nomo gi asum chawrakpaga pakhang masa khabak pharakpa matam oibaga babagai maga sisu mapangal sonjilaktana subo nomba singandre aiko su pangal asi mapung marai phana chawraklabanina thabak asi subo nomba tawraga babagai maga ga potha lagi adana aiko su aphanga thabak suraga aiko se potha ba horakpani ai su matam gi matungina class ai phawba tamlaba matungda aigi tayai ga se thabak suba du maksalami tayai di lairak lesugi wakhal simadi kaya thodokna lairamdri maramdi imung manung puna bhonaba matamda lairak lesu tambada mahaki wakhal si nasangkhidre iyamba halsisu class 5 phawbutang tamlaba matungda lairak makha tana tamdrabani aisu pakhang pharaklabanina nupi angangi wakhal se damak lai thangnaba khuldagi aisu nupi amadi khangna jai aisu imanaba joy kumar koba maga nupi asilumba du maksali matamdugi wenadi phone so mata thoktre hojikan gi asigumna aduna nupi asi unaba kokthokpa matamda pauk sembinangai mi leitragadi makhoi gi thongal da salaga khusu kai keno khara wari watai sanabana singba imanaba singa tawraga nupi si thoraktri phawba ngaiba aduga muksu nupi si thorak naba hadana angang sing thorakpa ngairaga pauk semba natragana din thakta nutum thaba asigumbana singba si adum tawrami asumna ga khana jaribu nupi asi ga imanaba joy kumar ga plap unaru si haidana ga maga si plap puna samina bani joy kumar so hoi haidana yare asumna ga khana jaribu nupi asi ga unaraba matamda krishna janma numita likon lai lao haidana ai ga khana jaribu nupi asi na swai rakhi maduda so hoi lake haidana ga khana jaribu nupi asi da hairami asum tawdana imanaba joy kumar ga si makhoi gi likon sanabadu yengba salusi haidana pukri mapalda lakpa matamda in haiki maduda imanaba joy kumana bungsa thangnaba laikai budi oi haibabu ado krishna janma numise ai bu thabaga se khara khajik chingadabadi malida asaduda khangde chaminadaba yadabani ko hoi ado yengsi ado babaga imaga na thabaga se hairaklaga di ai su upai amata leiti bhai khangde ai hopa lakani pulapuna samina siko kaino ahingda sakadaba matamni numidangi matam oirabani nungthildabu thaba inkhang lai haibagi wani numidangdadi kasu leifam thokteda as nangna khangdabagi wani ichanupi gi phisalon sa tawbodo aisodum yauri phisalon sa tawbodo hayengdi mi gi phi ama tawgani hairaklabadi aisu pai laiti as itaw kaino da nupa na phi sari dubu ibui kaidabro itaw paisa tanbadi kaibi kaidaba haibaduma aigi wakhalta kasu thudokpa amata khanba laiti hoi si yare se sangdrasu sangna bohna raklo ko aidi hobala ani hoi mong yengsi asi hainaraba matungda imanaba joy kumar gaigasi wari watai khara sanarami
Asum tawdana likon sanagadaba numit adu yoksilakli. Likon sanagadaba numit asida isui sasi ingthamama ichan chali. Imanabak Joy Kumarna nang supi athaba lilaga laibra ingbro na sado khangdi aigi sasi ngasidi yamna ingi ingni bana ado bhai nang thaba ingkhang kai gumba amata leitraba natro baba na nang chaluro yare kasu thodokpa tawra roigi ngasidi thaba khara komani nang chaluro haidana aisi hairakli phareda hoini baba su phi saba yawba natro baba su mateng khara khara pangi langsak su khara khara dum sakpani aikhoi gi mungdi nupa nupi haiba leiti bhai paisa thokpa yaba mi gi mapop maran buhran dragadi afaba thabakta paisa tanba se kasu ikai ningai amata leiti Joy Kumar gi wafam masida ina su asumna hairami phaini bhai paisa tanba dei kai da basi adu aikhoi gi baba di thaba ingkhang suba matamda nupa gi thabak nupi gi thabak haidana yamna khaidoi ado yamna lamba wakhalni da bhai paisa tanba da pose huran bitraga loire mi gi mapop marar hura lagai khoi su paisa tanba makti nate dana aikhoi gi asembo humang malna paisa tanjabani masida sida nupa nupi gi thabak haidana kari gumba mata khainingai leitabra haiduna aisu wakhal da khalida asumna wari watai sana sanaraga lakpa matamda aikhoi gi pukri mapal thangba sarugadomdo maduda kana gumba ma leibugumna pukri asobudu gi mapal waduda leibugum aisi haifet urakpani maduda aisi mit asi kuptaba makai adum yengduna sali maduda Joy Kumarna bhai kaidawrage nangbo ada kana gumba ma pukri asoba sigi mana wasida leibasi ita ubra haidana isi Joy Kumar da hangi maduda Joy Kumarna kadai waidano aidi ubudida kadai waida lagi tu ada leiri se nangbu udabro pukri mapal thangba saruga somsida kana gumba misak ama laibugum tawribasi nangbu udabro asumna hangluba matamda Joy Kumar adu udi haidana adu makhairai bungcha kadai waidano aidi usudana tu ada leiri se nang udabro udida amuk leiramdre haidana isi amuk kupthana yengluba matamda kanagumba amata leiramde maduda gi sasi amna sungaklabani Joy Kumar da ina ita hauji waida yengba matamda kanagumba misak ama leiramdi poni aduga amuk yengluba matamdana kanagumba matam leiramdre lausi nangi wakhalda keno khara pangudu bo irambasu yaida lausi pangudu bo irambasu nate hauji waida tasing uramini tasing uramaga kaigi nangdi laitaliba lausi likon sanabam do adum yorasi aduga keno khara sanaba khopa ama matawrasi nangsu nupi phangdribado phangnaba tawsi asi hara ka ibani sifaki jugai tawra ga lakpani aduga laika gi mangpham thangba saruga dom do hek yorapa matamda aigi saslai ta phamga mata khangdaba makai tung thangba saruga somsida kana gumba misak ama lakpagumna aigi sada sohum khara phanglakpani maduda isu isasi karino haidana maya si huhut leithoktuna yenglui asumna hek yengluba matamdana kana gumba amata su leiramde maduda aiga seminariba imanaba Joy Kumarna sumna sairakhi kaidawrage nangbo tong thangba saruk adomduda huhut leitholaga yengibado itaw tong thangba saruk somsida kana gumba ama lakpagumni sada sohum khara su phangba laktise ibani khakta salaga nangsu kana lakadoribano pura berani he nangsi nati likon sanaba salibra natragana nangi se karino hoi likon sanaba sapane likon sanaba sapo iragadi adum tumina lambi ase sasi lambi ase laikai thanaba ojaraba su khradi sangiko farak onthona tarak baibodo nang torakano farak tadana adum tumina sasi haidana Joy Kumar ibani se prap sali asumna aikhoi gi laikai se hek lan thorapa matamda ai sui sa se kesu thodokpa mata su tawraktri wakal se tayang yang laga ise do maksali likon sanabam siore aiga khangna jaribu nupi si likon sanabam da thorak laba matamda aikhoi silikon sanaraga do kimatik yanma nungai ba haba doirami imanaba Joy Kumar asi su sanaba yawi asumna likon sanaba se ahingi matam punga mataraba phawbada aikhoi si sanaba loislamde haplen tan thalaga aikhoi si sanabani matam adugi likol sanabadudi asuki matik yamna aikhoi si nungai ba haba doirami haujikan gi likon sanabaga asuki matik yamna khetnare
Hꯧjikti likon sanabagi mingda nupi angangi masa sokpa aduga yengbada yamna hainadraba thokdok kaya marom ama hꯧjikti yamna thokle matam adugi likon sanaribani hadana tawramliba mayam pumnamak-sing adudi yamna isam samna pakhang laisabi laikagi mabung mapawasingna ngaklaga sanarai aduba houjikangi likon sanabasidi aduki matik yamna khetnaba haibadu oirabani asumna aiga khangnajariba nupi aduga aise wari watai khara sanaraba matungda likon sanabasi hallage hadana mayum phawba thilamlaba matungda akhoi halakpani asumna halakpagi lambi asida aina sui manaba Joy Kumar da asumna swairami itaw likon sanabasi aduki matik yamna nungaitra nungbudi nungai haibabu nupi phangba noidi nungairambadi yai phangdabaidi nungaitri maduda aina ngasai ke phajaba mayam ama leiribado nang koihauba yadabro yarai taw tanja menja haiba maslei madu tanja maisa sahaudre yarai bo nupa onthona mankidre tanja menja haiba bu karino nupi haiba bu tanja haiba ama leibro likon sana haiba thabal haiba masidi nupi angang khangnajaro nangi nuksiba pakhang laisabi jura semauro haidana silagi haktagi samlamlaba harau kumhai ama khangni masigi tanja asinangna manghalibasi onthona supamukhreda madunadi nupi phangani haiba thajade alause phangdredana nakhoi tayagi matung inaraga isi salaga loire asumna phagi jugai tawna dana akhoi se lakle asumna lakpa matam asida laikagi mi seba tawna phamoriba jaka adomda akhoi si yorakle tasena hairabada mi jaga poloi pham jaga si tore mapal thangba saruga domdo oi tore mapal thangba saruga somsida isi kana gumba misagama laibugum tawi hadana maya se haiphe laitholaga yenglubani asumna yengluba matamda turel thangba maike somasida maikhu kari tawraga kari gumba posakama mai sakpagumna isi makhol kharasu taraklaga manam su karum tawba manam kharasu namlakaga isi mai sakpagi makholdi dumaktai aduga mai sakpadi amatu uraktabani maduda aina imanaba Joy Kumar da ita turel mapal thangba saruga somsida mai sakpagi makholdi dumaktai aduga mai sakpagi masak masadi amatu uba phangde aduga karum tawbagi manam ama namlibasina karino haidana isi Joy Kumar da hangbani maduda Joy Kumar na karino da aidi kari gumba amata namde aduga nangna nami basina karigi khangdi ta turel mapal thangba saruga somsida karum tawraga manam ama nambagum haigina tona sida nammi mi asibaga poloibaga yauraba jala hera nangsu wakhal pangphada phana khanjilli kasu thoidokpa amata tawramloisi ngasai khuna lakpa matamda kana gumba amata misimina thaude kaino misimina thaudra taragasu akhuna laiba matam asidi yamna kuirabani aduna kuiraba matam oibanina mafam jaga asida mi poloipham jaga soisileda asedi onthona soina roidrida asumna wari watai khara sanadana lakpani tanja asida nong asisu lepa leitana chutharakadobagi mawng matawgumba amadi tawba horaklabani madida Joy Kumar na itaw nong asisu singkhong singya thangba saruga somsi mangsilli khara thuna sasi natragadi mafam jaga asi nong chusilaklabadi yum asisu kungna tadabanina akhoi nong tupningai jaga se lairoidawri urak mayam asida nong tupa haibadumadi madumadi khudong sagadaba sumandre aduna khara thuna yumda yawnaba tawsi asi haraga Joy Kumar ibani se prap lakpani Joy Kumar gi mayum yahore mahak su prap sangkhre ai sangi hairamlaba matungda ai su hoi haraga yum maikei tamna lakle nong asisu thili suba horakle ngasai khai Joy Kumar ga mahaki yumda pulap punna ise sangminaramlaga hayang gyan tana halasu yaba poni nong asi onthona sumamna lakreda hairaga ise dumak prap sangsilakle asumna se akhoi gi thongal yaramda gi matamda kanagumba misakama gi tungthangba saruga somsida inarakpagumna kanagumba misakama selakpagumna isi makhol khara sutarakpani maduda ise karino haidana maya se phalai tholaga yengluba matamda kanagumba misakama tasulairamde maduda gi sasi singsingnaba phaurakduna amuksu isasi hanna phauba yengba tawda adumak selakpani asumna selakpa matamda su isasi tungthangba saruga somsida kanagumba ama lakpagi sawmasi lepa leitana amuksu taba horakpani tawraiba mawng matoksing asida gi sasi asum chingnarakduna amuksu mai laithoktuna amuk yengluba matamda
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯂꯥꯛ-ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ "ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯗꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯅꯍꯦ ꯍꯦꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯍꯩ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ?" "ꯏꯄꯨ, ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯤꯀꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ." "ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ?" "ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯥꯡ ꯀꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯕꯥꯕꯨꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯑꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯗꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯔꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯗꯅ꯫ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯖꯥꯜ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ? ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯩꯁꯤ ꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯨꯕꯥꯕꯨꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯒꯤ ꯐꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯐꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫
thongal asida kanagumba ama mami sami oina leiraga wa si sumakhada mata taramdana adumak leirami matam aduda isu isa si kibe mandana imungda prap sangsilakle imada thong hangwa haidana isi thong hangwa halle aduga imungda sangsilaklaba matamda isu haujing ngihaktangi mamangda thokiba thodok mayam singado imada loina tamle maduda imana sunairakhi ibunga nangdi kari maramgidamakta likon sanabado thengna halaibano ima aisu likon sanabado khara nganna halaki khanbani adubu yadaba yawbagi aisi kharasu thengna halakhre ado ngasaiga wari watai sanaramlibado ipu babu natra ipu babu oiraga matau karamna mahaki masase seshu paiba ngamdraba aduga hauka kangkhatuna su chatpa ngamdraba hayeng hangchi tamba ngamdraba ahalni matau karamna mahakti aigi tung thangba saruk amadi nakal asida laibano asumni imada aina tamba matamda iman hairakhi ibunga napu babudo nang hek sakhiba matamda laitre yadre haidana nakhoi baba hoi mayam sanglaga seba tawkhibani adunani nangna turel mapal thangba sarugadom kana gumba misak ama lawbagumna mai manamna me hairibado asigi wafam singa si hek hairapa matamda gi sasi khampre khangi matam aduda isu isase karino haidana isasi tu khyok sungba pharokle ngasai ukiba mayam pumnamak singa do isu isasi ningsing laga isasi pangkida kirakle maduda nei mada ima aigi sasi kenu matore khujulai khama mungta uthokpiuba aigi sasi pangkida kire ima asumna hairakpa matamda imana su khujulai khamado kharpu thoraklaba matamda mayok thorakle masigi matungda isu isasi khara khajikti isasi nena tajare bunga nang hayeng khaidi chathok khotok pa matamda khara yengaga saluko natraga di handa maraga si ngarang nahan dasu wapala se khai dana sapagumna makol khara sutarai tawriba pumnamak singasi napu babu silai roida bagi maram noiba jani adubu aikhoi chathok khotok pa matamda section sajina satabadi adabani nangni bakhang masani haidana thengna mamna kuma herau matamda chathok khotok pa tobodo imadi kaya pamde nang napana sungang bade yadrabani hoima aisu chathok khotok pa matamda khara yenglaga salagi ipu babu se solaga laire hayeng hangse tamba ngamdre habade aisu mayak singna khangi adubu asumna laibak thibo khudong thiningai oiba sibana ba torongani habasi aisu wakhalda kesu hena su thodokna khanjilu dabani farisima asi hairaga isi ima gaiga wari watai khara sanaraba matungda aisu aigi phamungda tumba sangle phamungda tum thabak kabak horaklaba matam aduda mamang thangba sarugo somsida kanagumba misak amana yamna kana law khongduna tawraga aigi mingasi bungsa haidana yamna kana lawrakpagumdana isi makhol khara sutarakpani maduda isu karino haidana mamang thangba sarugo somsida prap sentholaga yingloba matamda ipu babu gi makhutta saitup ama pairaga mahaki masasi konthong mapalda leplaga mahaki masasi nganglaga leplaga lairibado isurakpani maduda isu kananu haidana hape tholaga yingloba matamda ipu babu si oiduna lairami ipu babu na khara thuna thola o haidana prap sangsilakpani madugi matam maduda gi sasi yamna kana lauraga isi mikap thorakpani isa pumba humang pum chotcholi hojik ngihaktangi mamangda ukhiba mayam pumnamak singado ningsingluba matamda sor thabet holaga isu isasi asumna sukhali kainoda sibu siramganida ipu babugi asiba aksang asagi sasida dum inadunu lairabra ipu babu se mahaki siba matam ase aina hek sakhiba matam haibadi aina thongal asidagi khong kan thokhiba matam aduda mahaksu siba oibanina mafam jaga asida mahaksu tamnariba haibado era male ason thokpanida ipu babu si mana kasu taramdraga dikhara su phagadabani mana sigiba sida asu upai laitaba haibado ere phare tumthanaba tawrage adubu tumthabase pakna yagani habadi aidi thajati phare asi hairaga isu wakhalda jaja yamna khallaga tumthanaba haidana tawrami adubu tumthabase pakna yaramde
Asumna numit nini humni lairaba matungda isu isasi kasu thoidokpabudi tawdre haibabu aikoigi lairak thangba saruga somsi mayamna sathok sasin tawba matamda yamna kijai haidana mayam asi wa hekta lawnai aduga ipu babugi mahaki sakta masisu aikoigi thongkal phawbada kanagumba misak ama matheng chapa miyosingna thengnai haidana adumak mayam asina sonaribani asum tawdana matam khara lairaba matungda sorat asi mapung phana loisili sorat asi hek loikibaga makhoi mayam asisu hana thengnarambo mayam singado kasu thoidokpa matasu thengnadre hadana mayam asi chathok khotokpa tawba matamda yamna nungaina dumak chatnarami aikoi su pakhang masa oirubanina chathok khotokpa matamda khara seksin sajina chatle haibabu adubu ipu babuna laitaba matam aduda aikoi su isasi aduki matik yamna haina kitaba haibado oirabani asum tawdana aikoi su hojikti mafam jaga asi yum kaisu yamna kungna tanarabanina hojikti lai gitingi ama se karigumba matasu laikidre adubu laikagi misimina thomdagi matam lairak asigi misimina thomdagi matam asidi aikoigi lairak asi wase khaiba ama yamna kana tawi nupa sidubo oiragana yamna kana nupa na kappa lauba tawba aduga nupi sidubo oiragana kappa lauba tawbagi khonjel asi aduki matik yamna hojiksu marakta khara tawri adubu yamna toina hanagi matawgumna asiba haksang haibadi sikraba miyoi ama thoklaga chappa haibasi masi madi hana mamang thaki matamda tawrami adubu hojikti yum masi yamna kungna tarabanina masi gumba thokdoksing asi kari gumba matasu tawkidre wari asi matang asida losinjare wari asi nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna jari aduga amana adomgi isada thokpa asingba wari sing laibiragadi aikuna pithokchariba whatsapp number asida thabiraknabani singjari fare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjarage mathangi warida mo hana thengnarasi ima laibakna yai phare.